Le corbeau que l'on voit dans la vidéo essaye d'attirer les fourmis. Mais quel est l'intérêt pour ce corbeau d'attirer les fourmis? L'acide formique produit par les fourmis peut être bénéfique pour la santé et le plumage des oiseaux. Cela agit comme un insecticide naturel, aidant à réduire les acariens et les parasites. Mais quel est le nom de ce comportement de cet oiseau? Ce comportement particulier des oiseaux, qui consiste à attirer et à interagir avec les fourmis, est appelé le hunting. Intéressant. Est-ce que tu avais déjà vu des formes de hunting? C'est trop intelligent de leur part. Dis-moi ce que tu en penses en commentaire.